Hilangkan udara kering di sekitar kalian dengan menggunakan humidifier diffuser ini. Harganya murah banget, silakan cek di keranjang bawah. Ini isinya setengah liter ya. Terus bisa berfungsi untuk melembabkan udara, mengharumkan udara ya, mengharumkan ruangan kalian karena dia bisa digunakan dengan essential oil. Harga segitu belum termasuk essential oilnya ya. Silakan langsung di check out biar udara di sekitar kalian itu nggak kering-kering amat. Langsung kecepin di sini sekarang juga ya.